Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngendika sapa Al-Fudail Syekh Al-Fudail rahimahullah. Hadza utawi iki iku zamanun zaman ihfaz ngrekso sira lisanaka ing lisan ira wa akhif lan nyamarno sira ndelikno sira makanaka ing panggonan ira wa alij lan nambanono sira qalbaka ing ati ira wa khul lan ngalapo sira ma ta'rif ma ing barang ta'rifu kang ngerti sira wa da'lan ninggalo sira ma tungkiru kang ora ngerti sira. Syekh Fudail berkata, ini adalah zaman di mana engkau harus menjaga lisanmu, menyembunyikan kedudukanmu, mengobati hatimu. Ambillah apa yang kau tahu dan tinggalkan apa yang kau tidak tahu. Wa qala Sufyanus Tsauri, ngendika sapa Imam Sufyan Ats-Tsauri, hadza taikiku zamanus sukuti, zamane meneng, waluzu mul buyuti, lan manggon ning omah, di rumah saja. Waridho lan ridho bil quti kelawan apa panganan sing ana ila antamuta tumeka maring ento mati sira. Sufyan Ats-Tsauri berkata, ini adalah zamannya diam, zaman di mana kita sebaiknya diam, tinggal di rumah dan ridho itu cara Jawane ya trima. Cara Indonesianya apa terima itu bahasa Indonesianya? Ya menerima apa adanya dengan makanan yang ada sampai engkau mati. Enggak usah macam-macam. Ya. Sekali lagi perlu diingat, ini Imam Sufyan Ats-Tsauri ini memberi isyarat kepada zaman beliau pada waktu itu. Imam Sufyan Ats-Tsauri itu hidup pada sekitar akhir dinasti Umayyah yang setelah mencapai kejayaan pada masa Umar bin Abdul Aziz kemudian mengalami kemerosotan yang terus-menerus sampai berujung pada pengambil alihan kekuasaan oleh dinasti Abbasiyah, sehingga memang keadaan kacau pada waktu itu. Wa an Dawud at-Tai, lan riwayat saking pengendikane Syekh Daud at-Tai rahimahullah, sum poso sira anid dunya saing donya wa ja'alan dadekno sira fitraka ing bodho ira, bodho utawa buka ira al akhirata ing akhirat. Ya. Wa firalan mlayu sira minan nasi saing menungso firaraka kaya kelawan mlayu ira minal asadi saking singa. Syekh Daud at-Tai mengatakan, berpuasalah dari dunia dan jadikan buka puasamu, jadikan akhirat sebagai buka puasamu. Larilah dari manusia seperti engkau lari dari singa liar yang mengancam keselamatanmu. Wan Abi Ubaidah talan saking dawe Abi Ubaidah, piye ngendikane maraitu ora weruh ingsun hakiman ing wong wicaksana qattu babar pisan illa qala kejaba dawuh sapa hakim li maring ingsun fi aqibi kalamihi ing dalem akhire pengendikane hakim. Piye ngendikane hakim, in ahbab talamun demen sira Allah tu'rafa, ya Allah tu'rafa ing yen to ora den kenal sira fa anta mongko tae sira minallah saking Gusti Allah ku ala balin
tetep ing atase tingkah kang bagus. Syekh Abi Ubaidah berkata, aku tidak pernah menemui, ya, Syekh Ubaidah ini seorang ahli ilmu yang kesana kemari menemui orang-orang alim yang bijaksana untuk belajar. Dan dia berkata bahwa aku tidak pernah menemui seorang yang bijaksana sama sekali, kecuali setiap kali bercakap-cakap di akhir percakapannya, orang bijak itu selalu berkata, setiap orang bijak akan berkata, yaitu apabila engkau senang untuk tidak dikenal orang, maka engkau sudah dalam keadaan yang baik. Artinya engkau itu berarti kamu orang baik, gampangannya ya. Kalau kamu merasa kamu senang kalau tidak dikenal orang, itu berarti kamu orang baik. Sing kepengin dikenal, apalagi kepengin populer, itu mesti wong elek. Wong elek. Ya Allah. Sapa jenenge teorine Mbah Misbah, Kiai Misbah Mustafa. Ya, Kiai Misbah iku sugeng mungkin nganti iswa sekitar 80 tahun lah. Kapundhute iswane menawa. Mbah Misbah iku duwe teori kalau orang baik kok terkenal itu biasanya menderita. Karena harus menahan diri dari banyak hal. Nek karuan nek wong elek ana ora ngempet blas wis diujo ngono ae sak karepe. Wong apik iku kudu ngempet barang iku angel. Naam. Ya wal akhbaru ta pira-pira kisah fi hadzal babi ing dalam ikilah bab iku aktsaru akeh luweh akeh min ayyah tamilaha tinimbang yen to memuat apa hadal kitabu ikilah kitab, memuat ing akhbar apa hadal kitabu ikilah kitab. Berbagai riwayat, ucapan-ucapan yang bijak tentang hal ini itu banyak sekali sehingga tidak mungkin dimuat di dalam kitab ini. Waqad sannafna lan teman-teman wis nganggit sapa ingsun ngarang sapa ingsun fi ing dalam ikilah bab kitaban ing kitab mufradan kang tersendiri wa samainahu lan jenengi sapa ingsun Imam Ghazali hu ing kitab dijenengi kitab akhlaqil abrori, kitab akhlake wong-wong apik, wan najati lan selamat minal asyrori saking pira-pira kejelekan. Imam Ghazali menulis kitab tersendiri tentang masalah ini dengan uraian yang lengkap yang diberi nama Al-Akhlaqul Abror wan Najatu minal Asyror. Akhlaqul Abror wan Najatu minal Asyror. Kitab ini Akhlaqul Abror, akhlaknya orang-orang baik dan keselamatan dari segala kejelekan. Faqif mongko mandeka sira tegese mandek untuk mempelajari alaihi ing atase kitab taro. Taro. Mesti ora usah nganggo alif iku. Taro mongko ningali sira al ajaba ing apa jeneng ing keajiban ya. Sesuatu yang
mengherankan, yang mempesonakan. Al-ujaba kang sangat mempesonakan. Al-ajaba ing keterpesonaan ya. Atau pesona. Al-ajaba ing pesona. Al-ajaba kang sangat mempesona. Pelajari kitab ini maka engkau akan melihat cara Inggrisnya itu exciting thing, very very exciting thing, which are very very exciting. Gue kurang mudeng pesona yang sangat mempesona. Wal aqilu hale utawi wong kang duwe akal iku yakfihi nyukupi ing akil apa isyaratun isyarah. Orang yang punya akal itu tidak perlu banyak-banyak diomongi, cukup diberi isyarat secukupnya saja itu sudah paham harusnya. Ya, maka Imam Ghazali tidak memperpanjang pembahasan di dalam kitab ini karena beliau yakin kalian yang sedang mengkaji, mempelajari kitab ini orang-orang yang punya akal, orang-orang yang cerdas, yang cukup diberi isyarah. Ya. Sedikit sudah paham. Ya. Nek ora wong akil ora mungkin gelem ngaji ngene. Nek ora wong akil mesti ora sudi ngaji. Dadi wong dedel-dedel iku ora, mlane ora ana wong bangsa sing saiki populer sebagai ahli menghujat, ahli misuh-misuh, ahli bertengkar. Ya mereka itu wong-wong dedel ngono ae semacane wong. Wallahu ta'ala Gusti Allah waliyut taufiq zat kang nguasani pitulungan wal hidayati lan pituduh bi fadlihi kelawan kautamaane Allah. Allah lah zat yang memberi pertolongan dan petunjuk. Wa ammal khoslatus tsaniyatu anapun utawi tingkah kang kaping loro allati taqtadi kang natrapi apa lati at-tafarruda ing mencil anin nasi sang menungso fi hadza sya'nin dalam ikilah tingkah iku anan nasa setune menungso iku yufsiduna padha ngrusak sapa menungso aleka ing atase sira mak ing barang yasul kang hasil apa ma laka kedue sira minal ibadati bayane saking ibadah ilam yaksim lamun ora ngreksa sapa Allah Subhanahu Gusti Allah Subhanahu wa taala bisa babima kelawan sebabe barang ya'ridu kang kang datang, kang teko yang datang kemudian min kibalhim saking arai menungso min dawail riyai saking pira-pira godane riya ajaane riya wa tazayyuni lan berhias-hias diri supaya kelihatan bagus. Ya, alasan kedua bagi kita untuk mengasingkan diri dari manusia adalah bahwa manusia itu cenderung merusak ibadah kita, merusak hasil dari ibadah kita. Kenapa? Karena kalau kita berkumpul dengan manusia, kita akan tergoda untuk menjadi riak dengan ibadah kita, tergoda untuk memamer-mamerkan ibadah kita. Nah, kalau dipamerkan, ya jadi apa? Ya hilang pahalanya. Kalau riak ya. Dan menghias-hiasi diri supaya kelihatan lebih bagus. Makanya jangan heran sekarang ini banyak orang pakai jubah, pakai serban, jane ya goblok. Mergo tazayyun. La ilaha illallah. Lah wong asale saumur urip wirawiri gundulan katokan cekak bareng cekel polisi korupsi, kecekel.
Diadili ning pengadilan nek terus keturunan nganggo klambi takwa iku Bang. Sajaane. Walaqad sadaqa lan yakti teman-teman bener sapa Yahya bin Mu'az. Yahya bin Mu'az Ar-Razi rahimahullah. Hai sekolah sekirane dawuh sapa Yahya bin Mu'az ru'yatun nasi utawi peningale menungso iku bisa riyai gelarane riya. Lemeke riya. Penglihatan manusia itu adalah dasar dari riya. Ini kata Yahya bin Mu'az rahimahullah. Ya, kita riya itu karena orang melihat kita. Kalau orang tidak melihat kita, gimana caranya riya? Ya, tidak ada. Jadi kenapa orang riya? Makanya dinamai riya itu karena ada kaitannya dengan ru'yah itu. Ada penglihatan manusia. Ya. Ro'a karo ro'a iku maknane pancene parek. Ya ora iki beda karo azza dan azza. Sapa keinginane ana mubalek medsos terkenal kumune jare takziah iku asale saka azza. Mane penting ngaji sorop iku ya. Penting ngaji sorop. Nek ora ngerti ora usah dirembuk. Ora usah ngomong sorop bareng. Khudz ma ta'rifu wada ma tungkiru. Nek ora ngerti ora usah guneman. Ndak konangan gobloke iki lho. Konangan gobloke. Nggo eman wis kadung terkenal ngalim. Wis tau wani jamin swarga barang kok. Konangan gobloke kan boe maneh. Ngono ora usah muni nek ora ngerti. Ya. Jadi ru'yah itu dasar dari riya. Penglihatan manusia itu merupakan landasan dari riya. Kita riya karena orang melihat kita. Wa ula izuhadu ta iku labung kono-kono para ahli zuhud tu qad khofu teman-teman padha wedi sapa zuhad ala anfusi mengatasi dhewe zuhad min hadzal makna saengkilah makna hatta taroku sehingga padha ninggal sapa zuhad al mulaqata ing pertemuan wa tazawura lan kunjung mengunjung lan saling mengunjungi. Orang-orang yang zuhud itu begitu takut dengan riya, takut kalau dirinya itu tergoda untuk riya, untuk menjadi riya itu, sehingga mereka menghindari pertemuan, nggak mau saling ketemu tuh nggak mau, saling mengunjungi juga nggak mau, saking takutnya pada riya. Walaqad dzukira lan teman-teman wis den tutur. Opo Harim bin Hayyan iku kala ngendika sapa Harim bin Hayyan di Waisin maring Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni iki sing disebut oleh Kanjeng Nabi sebagai Imam Tabi'in, imame para tabi'in. Uwais Al-Qarni ini asalnya dari Yaman. Dia sebetulnya hidup masih dalam zamannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi cara Jawane iki menangi sakjane. Dia hidup pada zamannya Kanjeng Nabi, hanya dia tidak pernah bertemu Kanjeng Nabi sama sekali seumur hidupnya. Tidak pernah bertemu langsung dengan Kanjeng Nabi. Seumur hidupnya tidak pernah. Maka dia tidak dimasukkan dalam golongan sahabat, karena tidak pernah bertemu Kanjeng Nabi sama sekali. Nah, Was Al-Qarni, ini Kanjeng Nabi itu
sebelum wafat berpesan kepada beberapa sahabat termasuk Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan lain-lain radhiyallahu anhum. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berpesan nanti suatu ketika kalau ada rombongan haji dari Yaman, tanyakan orang yang namanya Uwais. Kanjeng Nabi menggambarkan ciri-cirinya, orangnya begini dan di lehernya itu ada belang sebesar uang dirham. Kira-kira sak duit klitik saiki kula. Nah, cari orang seperti itu. Nah, nanti kalau kamu ketemu, mintakan supaya dia memohonkan ampun kepada Allah untuk kamu. Hebatnya Uwais. Nah, maka setiap musim haji Sayyidina Umar itu nyegat rombongan Yaman, jegat. Anggere Yaman. Ana sing jenenge Uwais, mboten nonton ya wis takoki. Saben rombongan saka Yaman ditakoki karo Sayyidina Umar setiap haji. Sampai suatu ketika ada rombongan Yaman tanya, "Sampai ini ada ndak yang namanya Uwais?" Terus orang-orang nunjuk, "Wah, ada. Mana orangnya itu? Dia yang tukang gembala kambing." Jadi dulu itu orang berpergian ya, karena transportasi tidak mudah, ya, maka ya bekal di jalan itu, padahal Yaman ke Mekah itu bisa tidak tahu sampai mungkin berminggu-minggu atau berbulan-bulan, ya, perjalanan itu. Nah, maka yang paling enak yang membawa bekal makanan yang hidup, opo yo wedhus. Bekal makanannya itu kambing hidup, ya, supaya gak usah mikul karena digiring ngono enak. Biasanya lalu di dalam setiap rombongan itu ada orang yang dibayar untuk memelihara kambing-kambing itu, untuk mengembalakannya kalau mereka beristirahat ya, dan sebagainya. Nah, ditunjuk itu yang tukang gembala kambing itu si Uwais itu loh. Diperlihatkan itu ada orang yang duduk sendiri sambil mengawasi kambing. Didatangi sama Sayyidina Umar. Datangi kemudian ditanya namanya Uwais, ya, dilihat ciri-cirinya. "Kamu punya belang di leher ya?" "Nggih, iya." Sayyidina Umar, "Masya Allah, aku dipesani oleh Kanjeng Nabi supaya kalau bertemu kamu minta supaya kamu mohonkan ampun kepada Allah untukku." Sayyidina Umar. Wah, Sayyidina Ali terus melu-melu teko melu. Rasulullah Ali melu sehingga terkenal Uwais iki. Sehingga jadi terkenal, orang ribut nyari Uwais minta didoakan oleh Uwais ini. Uwais wedi terus melayu ning Kufah. Ora gelem mulih ning Yaman, melayu ning Kufah. Terus ilang golek Uwais ning ndi wis enggak ngerti. Nah, sampai suatu ketika ada orang yang menemuinya di Kufah. Ketemu ning Kufah meneh. Wah, terus ribut meneh wong, rame meneh wong minta didoakan oleh Uwais ini. Begitu rame orang lagi, lari lagi Uwais ini. Dan tidak diketahui di mana gitu. Tidak ada riwayat yang jelas, ada sejumlah riwayat tapi tidak ada yang terkonfirmasi. Ya. Akhirnya gimana Uwais ini orang yang menyembunyikan diri. Nah, ini Harim siapa? Syekh Harim bin Hayyan ini berkata kepada Uwais, mungkin mengirim pesan kepada Uwais Al-Qarni rahimahumallahu, "Ya Uwaisu, Uwais, silna mbok iya nyambung, mbok inggih nyambung panjenengan ing kita, ing kula biziarati kelawan nilii, mengunjungi, wal liqai lan nemoni." Mbah Uwais mbok jenengan niku mbok
mbok ampun misah mbok nyambung kalih kula kalih dulur-dulur niki jenengan tiliki jenengan temoni. Faqala maka ngendika sapa Uwais qad wasaltu ka teman-teman wis nyambung sapa ingsun ing sira bima kelan barang wa kang utahe maiku anfa'ul wa manfaat laka kedue sira min humati nimbang ziarah lan liqa wa huwa utawi ma iku addu'a udunga ala dhahril ghaibi ing atase gegere gaib tegese di belakang punggung tanpa diketahui oleh orang yang didoakan. Li'anna ziyarata karostune ziarah wal liqa alan ketemu lan liqa mengunjungi dan menemui iku ya'ridu teka fihima ing dalem karone ziarah lan liqa apa atazayyunu muncul ya ya'ridu itu teka utawa muncul fihima ing dalem ziarah lan liqa apa atazayyunu menghias-hias diri warya'u dan riya. Ya, Syekh Harim bin Hayyan memohon kepada Uwais Al-Qarni supaya Uwais berkenan untuk mengunjungi dan menemuinya, tapi Uwais Al-Qarni berkata bahwa aku sudah menyambung menyambung diriku denganmu melalui doa, melalui sesuatu yang lebih bermanfaat daripada mengunjungi dan menemui, yaitu mendoakan walaupun kamu tidak tahu. Karena mengunjungi dan menemui itu bisa menimbulkan dorongan untuk menghias-hias diri dan pamer dan riya. Waqila lanten aturake li Sulaiman al-Khawasi maring Syekh Sulaiman al-Khawas hina qadiman nalikane rawuh sapa Ibrahim bin Adham, Syekh Ibrahim bin Adham. Syekh Ibrahim bin Adham iki seorang alim yang soleh, ya, wali yang terkenal pada zamannya, terkenal sekali pada zamannya. Ya. Nah kemudian dia datang ke kota di mana Syekh Sulaiman al-Khawas ini tinggal. Datang ke kota di mana di tempat tinggalnya Syekh Sulaiman al-Khawas. Pamane koyo Rembang pamane Kerawuan, Rembang Kerawuan. Umpamane Kerawuan ketua umum PBNU, nek rame lho. Kiai-kiai terus do kepengin ketemu kan ngono. Lagi Syekh Ibrahim bin Adham ngrawuh ning kotane Syekh Sulaiman Al-Khawas ini. Kemudian orang bertanya kepada Syekh Sulaiman Al-Khawas, afala ta'tihi napa mboten ndugeni panjenengan hi ing Syekh Ibrahim bin Adham, jenengan kok mboten derek manggi? Apakah engkau tidak ingin ikut mendatangi dan menemui Syekh Ibrahim bin Adham? Faqala mengko ketika sapa Sulaiman Al-Khawas, la'an alqa syaitanan maridan ahabbu ilayya min liqa'ihi. Jere Sulaiman Al-Khawas, anggur kepethuk setan aku timbangane methuki Syekh Ibrahim. Kaget wong-wong. Umpamane ana ketua NU cabang Rembang kandhani iku lho ana Kiai Said rawuh. Sampeyan gak melok nemoni, anggur ketemu setan timbangane ketemu Pak Said. Kok ngono jare. Jawab Sulaiman Al-Khawas, aku lebih senang ketemu dengan setan laan yakti yen to nemoni sapa ingsun syaitanan ing setan maridan kang duraka iku ahabbu luweh nyenengake ilaya maring ingsun min liqaihi tinimbang ketemu Syekh Ibrahim.
Aku lebih senang ketemu dengan setan yang durhaka ketimbang ketemu dengan Syekh Ibrahim. Kaget. Fastangkaru, mongko padha ngingkari sapa wong-wong dalika ing mengkono-mengkono ucapan mingkoli saking ucapane Syekh Sulaiman Al-Khawwas. Kuwi do menung sampean sepundi jenengan iki. Tiang alim soleh wali gede kok malah jenengan luwih seneng ketemu setan niku sepundi. Nah, faqala mengko jawab sapa Syekh Sulaiman, inni stune ingsun ku akhafu kuwatir sapa ingsun idalaki tuhu nalikane nemone ingsun ing Syekh Ibrahim bin Adham wedi an atazayyana ing yen to mais awak ingsun lahu krana Syekh Ibrahim. Wa idza laqitu lan nalikane ketemu sapa ingsun setanan ing setan imtanaktu kecegah sapa ingsun minhu saking setan. Jawab aku itu khawatir kalau aku ketemu dengan Syekh Ibrahim nanti aku terdorong untuk menghias-hias diri supaya kelihatan baik di depan beliau. Lah kalau setan enggak khawatir aku, kalau setan aja sudah enggak mempan. Setan aku ora mempan. Tapi nek Syekh Ibrahim itu masyaallah aku kepengin di ketok apik engko mas-mas diri supaya kelihatan baik. Ya ngene iki gumantung pangkate. Tergantung pangkatnya orang. Syekh Sulaiman Al-Khawwas ini pangkatnya orang yang memang sudah layak untuk lebih mementingkan kebersihan hatinya ketimbang bertemu dengan orang-orang soleh. Pangkat diapuranmu ya orang ngono. Kalau bekakas kayak kalian ini ya apapun juga kita bertemu dengan orang alim, orang soleh itu harapan kita akan mendapatkan barokah dari orang alim dan soleh. Itu karena memandang wajah orang alim itu barokah. Aku dewe rumangsa, aku merasa bahwa segala yang ku capai sejauh ini sampai umurku ini barokah karena aku dari barokahnya dulu aku sering memandang wajahnya Kiai Ali Maksum itu aja. Ngajine nomor loro, sing penting nyawang wajahe wong alim sing penting. Aku biyen diulang Mbah Ali kadang mudeng kadang ora. Tapi karena sering memandang wajah beliau itu yang menjadikan barokah. Tapi kalau sudah pangkatnya kedudukan seperti Syekh Sulaiman Al-Khawwas ya maklum kalau beliau lebih mementingkan kebersihan hati. Walaqad lakialan teman-teman nemoni sapa saiki guru ingsun al imamu yaiku Imam sapa Abu Bakar Al-Warraq sing disebut dengan Arab biyen gurune Imam Ghazali ba'dul arifina ing sebagiane wong-wong arif wong sing makrifat salah seorang kiai makrifat fatazakaro mongko padha jagongan omong-omongan sapa karone syaikhi wa ba'dul arifin maliyan ing dalem suwe. Guruku Imam Ghazali mengatakan guruku menemui seorang ahli makrifat dan mereka bercakap-cakap dalam waktu yang cukup lama, dalam pertemuan yang cukup lama. Summa da'awa nuli ndonga sapa karone fi akhiri hadithima ing dalem akhire jagongane Syekh sapa Abu Bakar Al-Warraq dan salah seorang ahli ma'rifat ini.
Dan di akhir pembicaraan mereka berdua saling mendoakan. Mereka berdua berdoa di akhir pembicaraan itu. Faqala moko ngendika sapa Syekh guru ingsun Al Imam lil arif maring wong ahli ma'rifat kuwi, piye ngendikane ma azunnuni ora nyono sapa ingsun ing awak ingsun iku jalas tulungguh ingsun majlisan ing sawijining majlis ana kang utawi ingsun biklan majlis iku arja luwih ngarep-ngarep min majlisi hadza tinimbang majlis niki. Suweneng gurune Imam Ghazali iso ketemu wong ahli ma'rifat ilmu, senenge ora karuan. Iso jagongan suwe bariku iso saling mendoakan, suwenenge ora karuan. Terus ngantek ngendika begitu gembiranya dengan pertemuan itu, beliau berkata, aku kira tidak ada pertemuan yang lebih aku harap-harapkan selain pertemuan kita hari ini. Selain pertemuan kita ini. Ini adalah pertemuan yang paling saya harap-harapkan ya, dibanding pertemuan-pertemuan yang lain. Iki ngendikane Syekh Abu Bakar Al-Warraq gurune Imam Ghazali. Ya. Faqala moko ngendika sapa arif, sapa ahli ma'rifat mau lahu maring gurune lahu maring syaikhi, gurune. Faqala moko ngendika lahu maring syaikhi sapa al-arif wong ahli ma'rifat kuwi. Piye ngendikane? Lakinni balik setune ingsun iku majalastu ora lungguh ingsun majlisan ing sawijining majlis ana kang utawa ingsun lahu maring majlis iku akhwafu paring kuwatir, luweh kuwatir min majlisi hadza tinimbang pelungguhan ingsun niki. Jare wong alim arifat, wah nek kula malah niki sing paling kula wedeni, jagongan kaya ngeten niki sing paling kula wedeni. Pertemuan seperti ini, kalau saya malah pertemuan seperti ini yang paling saya takuti. Kata si ahli ma'rifat tadi. Alasta napa to boten wonten panjenengan niku na'midu nejo panjenengan ila ahsani hadisika maring paling baguse pembicaraan panjenengan wa ulumika lan pinten-pinten ilmu panjenengan fatuhaditsuni mongko nuli ngendikaake panjenengan ing ingsun biha kelawan ahsani hadis wa ulum, ahsanil hadis wal ulum. Wa tuzhiruha lan mertelaake panjenengan wa tazharuha ngono ae. Wa tazharuha lan mertelaake panjenengan ha ing ahsanul hadis wal ulum bena saya ing dalem ngarep kula. Wa ana hale utawi kula niku kadzalika nggih kados mekaten. Kula nggih milih omongan sing paling sae, ilmu sing paling sae sing kula aturake dumateng panjenengan. Faqat waqa amung teman-teman wis terjadi apa arya uria. Kata orang ahli ma'rifat, kalau saya ini malah pertemuan macam ini yang paling saya takutkan. Ini tadi kan panjenengan tadi memilih ungkapan-ungkapan yang paling baik yang panjenengan miliki, memilih ilmu yang paling baik yang panjenengan ketahui untuk panjenengan sampaikan kepada saya dalam pertemuan ini. Saya begitu juga, saya memilih di antara yang saya miliki ini yang paling baik untuk saya sampaikan kepada panjenengan. Lah kalau begitu kan itu berarti tadi kita sudah riak tadi itu. Sudah terjadi riak itu tadi. Ahli ma'rifat bareng ngendikani ngono karo ahli ma'rifat mau fabaka mongko nangis sapa syaikhi guru ingsun Al Imam Abu Bakar Al-Warraq maliyan ing dalam suwe summa ghusya alaihi nulis semaput sapa syaikhi. Ghusya alaihi semaput. Ketika mendengar ucapan dari ahli ma'rifat ini,
Gurunya Imam Ghazali lalu nangis sampai lama sekali sampai pingsan. Ya Allah. Wis iki jelas kelasé beda karo elek-elekan gini iki. Kok ada orang begitu takut dan menyesalnya, begitu menyesalnya karena persoalan riya ini sampai pingsan. Saking menyesalnya sampai pingsan. Ini kalau bukan orang yang hatinya sudah sungguh-sungguh dipenuhi taat kepada Allah, tidak mungkin bisa begitu. Ya Allah, sampai pingsan. Fakana mangko ana sapa syekhi ba'da dzalika ing dalem mengkono-mengkono mazkur, sesudah itu ya tamassalu iku menggambarkan sapa syekhi bihadil abiyati kelawan ikilah pira-pira bait. Sesudah itu kemudian gurunya Imam Ghazali ini menggambarkan apa yang beliau alami, beliau rasakan itu di dalam syair-syair berikut ini. Ya wailata mim mauqifin ma bihi akhwafu min akhwafu akhwafu la ya akhwafu min la akhwafu man ya'dilul hakimu. Kita ana sing kurang iki. Ana aneh apa ora ning naskahmu? Akhwafu min ayyadilal hakimu ngono. Hah? Hah? Gak ono. Masa ya? La ala suwab iku ana aneh. Kita soalnya luwih pantes dari segi apa jenenge dari segi bahar maupun makna. Ya wailata min mauqifin ma bihi akhwafu min ayyadilal hakimu. Ngono enak ya. Ubarizullaha bi'isyanihi wa laysa li min dunihi rahimu. Ya Rabbi afwan minka an muznibi asrafa illa annahu nadimu. Yaqulu fil laili idza ma daja ahali dzambin satarul alimu. Dora roe kok. Ya. Ya wailata duh cilaka ingsun min mauqifin saking panggonan mabihi yaiku panggonan bihi kang kelawan ma akhwafu luweh kuwatir luweh nguwatirake min ayadila saking yen to ngadili sapa al hakimu hakim. Sapa hakim niku Gusti Allah sing ngadili. Ubarizu terang-terangan memperlihatkan dengan terang-terangan ubarizu. Terang-terangan sapa ingsun Allah ing Gusti Allah bi isyani kelawan maksiati Allah. Walaisali lan ora ana kuli tetep kedue ingsun min duni tinimbang saking saliyane Allah. Sapa rahimu wong kang melasi.
Ya Rabbi do pangeran kula afwan kula nyuwun ing pangapura mingka saing panjenengan an muzhibin saking tiyang ingkang dosa asrofa kang liwati wates sapa muznib illa annahu kejawi sedune muznib niku nadimu menyesal yakulu ngucap sapa muznib fil laili ing dalem wengi idama daja nalikane wis jero apa wengi ahadu hawa lidambin maring dosa satara kang nutupi sapa al alimu zat kang ngudaneni ya celakalah aku gara-gara aku berhenti di satu tempat yang kemudian yang paling kutakuti dari pengadilannya sang pengadil. Aku terang-terangan bermaksiat kepada Allah sedangkan tidak ada selain Allah yang mengasihaniku. Wahai Tuhan, berilah ampunan dari sisimu kepada seorang pendosa yang melewati batas. Hanya saja dia menyesali kesalahannya. Dia berkata di tengah malam ketika malam telah larut, "Oh diriku." Dan dia katakan itu menyesali dosa yang ditutupi oleh zat yang mengetahui, yaitu Allah. Orang sing ngerti, ketoke kan apik kan wong padha ngalime jagongan, wah apik ketoke. Tapi Syekh Abu Bakar dan orang ahli ma'rifat yang ditemui itu merasa sudah bermaksiat karena riya. Masya Allah. Fahadhi bangkau tawikiku halu ahli zuhdi, hale tingkai ahli zuhud, wariyadati lan ahli tirakat, fi mulaqatihim ing dalem pertemuane ahli zuhud warriyadah. Ini adalah keadaan para ahli zuhud dan ahli riyadah di dalam pertemuan mereka. Fa kaifa halu ahli raghbati, mongko kepiye tingkai ahli seneng donya wal batolati lan ahli nganggur. Bal halu ahli syarri, lebih-lebih lagi tingkai ahli keelean wal jahalati lan kebodohan. Kalau orang-orang ahli zuhud dan ahli riyadhah saja begitu khawatir ya, masih rentan. Para ahli zuhud dan ahli riyadhah saja masih rentan terhadap dorongan riya, dorongan untuk pamer. Apalagi dapuran ini iki. Bangsa ahli seneng dunia, orang-orang yang masih senang dengan dunia, yang ahli nganggur, oleh jagongan mergo kurang gawean. Ahli nganggur, sapa ya diceritakno. Pamer-pamer loh. Bahkan apalagi pertemuan di antara ahli kejelekan dan ahli kebodohan, memang orang-orang yang orang jelek dan orang bodoh akan lebih rentan lagi terhadap dorongan riya. Elam ngertiyo sira anna zamana sunni zaman qad asbaha teman-teman wis dadi apa zaman niku fi fasadin azimin tetep ing dalam kerusakan kang gedhe wa asabalan dadi sapa annasu menungso iku fi durren ing dalam kemelaratan kasirin kang akeh kemelaratan ya kerusakan fa innahum mongko sedune menungso iku yasghulunaka padha nungkulake sama menungso ing sira an ibadatillah taala saking lakoni ibadah marang Allah taala hatta la yakatu sehingga ora parek-parek iku yahsulu hasil laka kedue sira minha saking ibadah apa seon suci-wiji ya.
Sumayusiduna nuli ngrusakake sapa menungso aleka ing atase sira maing barang hasil kang wis hasil apa malaka kedue sira hatta layakadu hatta layakada sehingga yen to ora parek-parek iku ya selamat laka kedue sira minasa ing ngibadah apa seun suwi-wiji. Ya. Dunia ini zaman ini sudah rusak. Kata Imam Ghazali, zaman ini sudah rusak. Manusia-manusianya juga sudah kacau, sudah rusak semua. Sehingga manusia-manusia ini cenderung mengalihkan perhatianmu dari ibadah. Bahkan merusak hasil ibadah yang sudah kamu capai. Bisa dirusak oleh orang-orang yang kamu temui. Manusia-manusia itu. Falazimatka mongko wajib ing sira apa al-uzlatu menyendiri, uzlah memisahkan diri, uzlah itu memisahkan diri dari manusia. Wa tafarrudulan menyendiri, mencil anin nasi saking menungso. Wal isti'adzatu lan nyuwun perlindungan billahi kelawan Gusti Allah min syarri hadzal zamani saking eleke ikilah zaman wa ahlihi lan ahline zaman ya. Ya, maka ya, wajib engkau sebetulnya sudah wajib untuk memisahkan diri dari manusia, mengasingkan diri dari manusia dan mohon perlindungan kepada Allah dari kejelekan zaman ini dan orang-orang yang hidup di zaman ini. Wallahu ta'ala Gusti Allah taala halim luhur Allah iku al-hafizu dat kang ngreksa bi fadli kelawan kautamaane Allah wa rahmatihi lan rahmati Allah. Allah taala adalah zat yang menjaga kita dengan kemurah hatian dan belas kasihannya. Fa in kila mongko lamun den takokake. Fama mongko niku napa hukmul uzlati ta hukume uzlah wa tafarrudi lan mencil anin nas sing menungso. Fabayyin mongko mbok inggih nerangake panjenengan lana maring kita halat tabaqatil khalqi ing tingkae piten-piten tingkatane makhluk fiha ing dalam uzlah wal haddalan batasan alladzi yajibu kang wajib apa laziminha saking uzlah. Nah, kalau ada orang bertanya hukumnya uzlah itu apa? Hukumnya uzlah dan mengasingkan diri dari manusia itu bagaimana? Tolong jelaskan kepada kami keadaan dari tingkatan-tingkatan manusia terkait dengan uzlah ini dan bagaimana sampai batas mana uzlah itu wajib. Imam Ghazali akan menjawab fa'lam ngerti sira rahimakallah muga-muga melasi ing sira sapa Allah Gusti Allah wa iyana lan ing ingsun Imam Ghazali ngerti anan nasa ing sedune menungso fi hadal babi ing dalem ikilah bab iku rajulani ana rong macem wong atau dua tingkatan orang ya. Rajulun utawi sawijining wong iku la hajat ora ana hajat iku maujud bil khalqi kelawan makhluk ilahi maring rajul fi ilmin dalam ilmu bayani hukmin lan penjelasan hukum. Satu jenis orang itu yang manusia tidak membutuhkan orang ini untuk bertanya tentang ilmu
atau meminta penjelasan tentang hukum-hukum. Fal aula mengko kang lu utama bihadzar rajul lan ikilah rajul iku at-tafarrudu mencelani nasi saking menungso falayu khalituhum mongko ora nyampuri sapa rajulhum ing menungso illa fi jumatin kejaba ing dalam salat Jumat au jamaatin to salat jamaah au idin to salat id au hajin to haji au majlisi ilmin to majlis ilmu bisunnati kelawan sunnah au hajatin to hajat fi ma'isatin ing dalam pengupa jiwa ing dalam penguripan ya pengupa jiwa pekerjaan la buddha kang ora kena ora lahu kedue rajul mendalika saya mengkono-mengkono ya, Jum'ah, jamaah dan sebagainya termasuk ma'isyah ya. Orang yang macam ini orang yang dia tidak dibutuhkan oleh masyarakat. Masyarakat tidak membutuhkan orang ini untuk mengajar ataupun untuk memberi penjelasan tentang hukum, tentang agama. Nah orang seperti ini ya yang lebih baik dia mengasihkan diri saja dari manusia, dari masyarakat. Tidak perlu dia berkumpul dengan orang. Tidak perlu menemui orang kecuali kalau dia perlu sholat Jumat, sholat jamaah, sholat id, pergi haji yang memang harus ketemu kumpul banyak orang. Haji ketemu banyak orang atau karena harus bekerja, pekerjaannya, atau dalam majelis ilmu yang membicarakan tentang sunnah, ya, tentang agama. Ya. Sunnah Rasul artinya agama. Ya. Nah wa illa lamun ora butuh Jumatan, ora butuh sholat jamaah dan lain-lain mau, ora butuh haji ya. Kalau dia tidak dalam keadaan butuh Jumatan dan lain-lain tadi, fayuwari mongko ndelikake sapa rajul sahsahu ing pribadine rajul, awake rajul. Wa yalzamulan netepi sapa rajul kinnahu ing omahe rajul layak rifu ora ngerti sapa rajul wala yu'rafu lan ora dikenal sapa rajul ora kenal sapa rajul wala yu'rafu lan ora dikenal sapa rajul. Selain kebutuhan-kebutuhan Jumatan, jamaah, salat id, haji, majelis ilmu, pekerjaan, ya sudah enggak usah keluar. Tetap di rumah saja, enggak usah ketemu orang selain untuk keperluan-keperluan itu. Ya, dan biarkan dirinya tidak kenal siapa-siapa dan tidak dikenal. Tidak kenal dan tidak dikenal. Nah, ya. Kelihatannya memang ya ada orang-orang semacam ini yang kita tidak tahu. Orang yang tidak kenal siapa-siapa dan tidak dikenal. Karena dia menghindarkan diri dari membatasi pergaulannya dengan manusia yang ora tau dolan ya. Orang gawe akun medsos barang ya ora WA-an sak piturute wis ora usah kenal wong, tidak mengenal orang tidak dikenal. Ya. Gus Dur iku kagungan kanca ning Jogja jenenge Pak Anwan Bawes. Anwan Bawes, temannya Gus Dur. Suatu pagi itu Gus Dur tiba-tiba muncul, rumahnya Jogja Pak Anwan itu. Rumahnya di Jogja. Tiba-tiba pagi-pagi jam 6 pagi Gus Dur itu datang ke rumahnya itu. Dodok-dodok, Wan. Bukan Gus, dari mana? Betul, pokoknya anterin aku sekarang. Kemana?
Pokoknya anterin. Terus ya nanti dulu nih sarapan dulu, nggak usah sekarang nganterin. Akhirnya diantar naik sepeda motor, boncengan sepeda motor ke Kulon Progo sana, suatu desa di Kulon Progo. Sampai di sana itu masuk desa itu kita mau ke tempat siapa? Nanti dulu aku tak nanya orang kan. Terus turun nanya orang itu, ketemu sama orang nanya, apakah ada yang namanya di sini ada yang namanya Mustaqim? Nanya. Orang itu nanya orang itu, ada tapi itu cuma buruh tani. Gitu. Orang kan ini ada orang dari jauh nyari kan biasanya yang dicari orang penting. Lagi kok segulai Mustaqim itu. Buruh tani ada tapi cuma buruh tani. Ya kata Gus Dur, ya itu. Rumahnya di mana? Itu di pinggir kampung, pas pinggir cedak sawah. Rumah pinggir kampung cedak sawah, pancene buruh macul. Langsung rono. Terno rono Pak Anwar. Sampai di situ Gus Dur terus kula nuwun, assalamualaikum. Itu keluar orang enggak pakai baju, cuma pakai celana sampai dengkul itu. Keluar dari rumah terus begitu melihat Gus Dur, loh, baru datang jarang. Orangnya ini Mustaqim ini. Baru datang, udah tak tunggu-tunggu katanya. Ayo masuk sini. Gus Dur diajak masuk. Lah Pak Anwar mau ikut masuk enggak boleh, kamu enggak usah masuk, di sini aja katanya. Tunggu di luar aja. Ini ono ini orang-orang yang tidak kenal siapa-siapa dan tidak dikenal siapa-siapa. Tapi orang-orang begini ini terhubung satu sama lain. Terhubung satu sama lain. Entah gimana caranya. Nah, makanya kita bisa bayangkan seperti apa pangkatnya Gus Dur itu. Terkenal tapi masih tetap bisa zuhud. Orang begitu terkenal, diagung-agungkan orang di mana-mana, tapi masih tetap bisa zuhud. Ini luar biasa, Gusti. Allah. Nah, membatasi pergaulan. Nanti ora usah melok cakruk ning gerdu barang ngono. Fa imma in ahabba mongko anapun lamun demen sapa hadzal rajul iki lah wong ayang qadi ayang ing yen to kepegot sapa rajul ain nasi saing menungso falayu khalitahu mongko ora nyampuri sapa rajul hum ing menungso fi amrin ing dalam sawijining urusan minal umuri saing pira-pira urusan albattata babar pisan min dinin saking urusan agama au dunya utawa urusan dunya wa jamaatin wa jamaatin lan salat jamaah wa jumatin lan salat Jumat au ghairiha utawa liya au ghairihima utawa liyane jamaah lan salat Jumat lima krana barang yaro kang ningali sapa rajul lahu kedhewe awake rajul bidzalika ing dalam mengkono ketemu menungso campur karo menungso ningali min maslahatihi la bidzalika ing dalam mengkono megot hubungan sangka menungso ningali min maslahatin saking min maslahatihi saking maslahate rajul wa faraghihi lan apa lan konsentrasine rajul ketekunane rajul fa innahu maqasdune rajul
iku laya sauhu ora nglegani hu ing rajul apa zalika mengkono-mengkono megot sama sekali saka menungso illa bi ahadi amro ini kejaba kelawan salah sijine perkara loro. Ya, adapun kalau seseorang itu ingin sama sekali putus hubungan dari manusia, tidak mau urusan sama sekali dengan manusia, untuk alasan apapun, nggak mau ketemu manusia untuk alasan untuk urusan agama, nggak mau untuk urusan dunia juga nggak mau ketemu manusia untuk sholat Jumat jamaah dan lain-lain, nggak mau. Bisa saja kalau mau begitu. Ya. Karena dia merasa bahwa ini kalau ketemu manusia aku jadi celaka. Karena dia melihat bahwa lebih baik tidak ketemu manusia sama sekali daripada ketemu. Nah, itu boleh tapi dengan dua syarat atau salah satu dari dua cara. Bisa memutus hubungan sama sekali begitu, tapi dengan salah satu dari dua cara. Apa itu? Imma ayyasiro. Ono kalane yen to dadi sapa rajul iku ila maudhiin maring panggonan la yalzamu kang ora wajib hu ing rajul hunalika ing dalem kono panggonan apa hadil furudu ikilah pira-pira fardu. Salat Jumat kan fardu. Salat Jumat itu fardu. Salat Jumat fardu. Salat jamaah ya fardu kifayah. Apa meneh salat haji nek wajib ya fardu dan lain-lain. Nah, maka dia bisa putus hubungan, kalau mau dia bisa putus hubungan sama sekali, menghindar sama sekali dari pertemuan dengan orang, termasuk tidak mau ikut Jumatan, tidak mau ikut sholat jamaah, tidak mau apa-apa sama sekali, tidak mau ketemu sama sekali. Dia harus cari tempat pertama, mungkin dia lakukan dengan mencari tempat yang menjadikan semua hal yang wajib itu menjadi tidak wajib. Nyari tempat yang di situ Jumatan tidak wajib, menjadikan Jumatan tidak wajib buat dia. Dia mencari tempat yang menjadikan sholat jamaah juga tidak wajib buat dia. Nah, contoh tempat macam itu apa aja misalnya? Karu'usul jibali kaya pira-pira pucuke gunung. Wa butunil audiyati lan pira-pira tengahe padang pasir, wanawiyah lan padang pasir. Ya cari tempat yang betul-betul terasing, terpencil sama sekali, seperti di pucuk gunung, di tengah padang pasir, di tengah hutan, hidup sendirian ya. Nek urip dhewean ning dhuwur gunung ya ora wajib Jumatan karo sapa. Enggak wajib Jumatan, enggak bisa sholat Jumat, enggak bisa sholat jamaah juga sendirian. Ada tempat yang menjadikan dia tidak terbebani oleh kewajiban untuk bertemu dengan manusia. Ya. Wala'alla hadza lan menawa apa iki iku ahadul wujuhi salah sijine pira-pira wajah allati da'at kang ngundang apa lati al-ubada ing para ahli ibadah ila tilkal mawadhi maring ikulah mengkono-mengkono pak pira-pira panggonan al-baidati kang adoh anin nasi saing menungso. Alasan inilah yang menjadikan sejumlah ahli ibadah memilih untuk menjadi pertapa di tempat-tempat yang jauh dari manusia. Dari dulu ada orang-orang yang bertapa seperti ini karena tidak mau berhubungan dengan manusia, memencilkan diri di tengah hutan. Wa imma, nah kalau tidak begitu,
kalau dia tidak pergi ke tempat yang terpencil. Ada yang melakukan berbeda. Wa imma ayatayaqqa wa imma piye ki hurufe. Iku la'alla sab ya tayaqqona ya. Ya tayaqqona. Jadi itu kebalik itu. Ayat tayaqqona yang tong yakini. Ya takina iku apa gak ono maknane. Ya tayaqqona. Ya. Wa imma ayatayaqqana ya. Wa imma ayatayaqqana lan ana kalane yen tong yakini sapa rajul bil hakikati kelawan nyatakake anad darara ing sedune bahaya alladzi yalhiquhu kang nemoni apa ladhihu ing rajul fi mukha latatin nasi ing dalem nyampuri menungso. Iku bisa babi hadil furudi, bisa babi hadil furudi sebab ikilah pira-pira fardu iku. Khabare buri. Bisa babi hadil furudi kelawan sebab nglakoni ikilah pira-pira fardu, salat Jumat, jamaah dan lain-lain. Iku a'zamu luweh gedhe mintarkiha tinimbang ninggal pira-pira fardu. Atau mungkin orang ini yakin sekali dan dia betul-betul membuktikan bahwa melaksanakan ibadah-ibadah wajib seperti sholat Jumat dan lain-lain itu lebih berbahaya daripada tidak. Ya. Dosanya lebih besar buat dia, bahayanya lebih besar buat dia daripada dosanya tidak menjalankan sholat Jumat. Ada yang begitu. Ya. Ya. Iku azamu min tarkiha. Fakhina idzin mongko ing dalem nalika iku yakunu ana lahu kedue rajul apa uzrun alasan fi tarkiha ing dalem ninggal furud. Ya. Pada saat itu dia punya alasan untuk tidak melaksanakan ibadah-ibadah wajib tadi. Walaqad ra'aitu lan yakti teman-teman wis weruh ingsun ana ya ingsun Imam Ghazali bi Makkah ta ing dalem kutha Mekah harasaha muga-muga ngreksa ing Mekah sapa Allahu Gusti Allah. Ingsun weruh ba'dul masyayikhi ing sebagiane kiai ya sebagian syekh al-munfaridina kang padha mencil min ahli ilmi saking diantara ya ahli ilmu. Imam Ghazali ini pernah ketemu dengan salah seorang alim, salah seorang ulama di Mekah yang mengasingkan diri dari masyarakat. Ya. Wa huwa ale utawi ba'dul masyayikh iku la yahduru ora nekani ora menghadiri sapa Syekh Al-Masjidil Haram ing Masjidil Haram fil jamaah ing dalam pira-pira jamaah ma'a qurbi sertane parke Syekh minhu saking Masjidil Haram wa salamati halihi lan selamete tingkai Syekh. Dia sendiri dalam keadaan sehat, rumahnya dekat dari masjid tapi tidak pernah mau datang ke masjid. Ada seorang Imam Ghazali pernah ketemu seorang Syekh ahli yang alim tapi mengasingkan diri dari masyarakat, tinggal di Mekah. Rumahnya dekat dengan masjid dan beliau sehat-sehat saja tapi tidak pernah mau datang ke masjid untuk jamaah maupun sholat Jumat. Fahawartu mongko ngrembuki sapa ingsun Imam Ghazali hu ing Syekh Fizal ka ing dalem mengkono-mengkono mazkur yauman ing dalem siji dina fi hali taraddudi ing dalem tingkae bolak-balik ingsun ilahi maring Syekh.
Nah, Imam Ghazali ini kemudian bolak-balik mengunjungi si Syekh ini. Bolak-balik datang ke Syekh itu. Nah, pada satu kesempatan Imam Ghazali membicarakan dengan Syekh itu tentang kenapa dia tidak mau datang ke Masjidil Haram. Fadzakara mongko nutur sapa Syekh min uzri saking alasane Syekh maing barang asarna kang aweh isyarah sapa ingsun Imam Ghazali ilaihi maring ma sing wis digendikake Imam Ghazali ning dhuwur wa huwa utawi ma iku annama stune barang yasul kang hasil laut kedue Syekh minasa bisa ngicik ganjaran iku layafi ora nyumbuti ora cucuk bima kelan barang yalhaquhu kang nemoni apa mahu ing kang nemoni apa mahu ing Syekh minal asami saing pira-pira dosa wa tabi'at lan pira-pira tuntutan fil khuruji ing dalem metu ilal masjid maring masjid wa liqa'in nasilan nemoni menungso. Lalu kemudian beri alasan gini loh ya, aku ini kalau pergi ke masjid aku dapat pahala, tapi enggak apa? Enggak cucuk, enggak sumbut, tidak sepadan dengan dosa-dosa yang akan kudapatkan kalau aku keluar bertemu dengan manusia. Itu alasannya. Maka dia memilih untuk tidak keluar. Saiki wis angel mergo saiki iku Masjidil Haram wis ramene ora karuan saiki. Ndak pernah sepi. Dulu itu sekitar tahun 90-an, aku mukim di Mekah itu mulai tahun 96. Pada waktu itu ada masa-masa di mana Masjidil Haram itu tidak terlalu ramai. Tidak terlalu ramai seperti sekarang. Ya, cukup lengang sehingga kita bisa melihat orang-orang dengan lebih leluasa. Karena nggak terlalu banyak orang. Sekarang sudah sulit, terlalu rupek. Dulu itu pagi-pagi gitu, itu masih bisa kita tawaf itu di pinggir Ka'bah itu di Matof, di pinggir tempat tawaf itu banyak orang duduk-duduk itu masih banyak. Sekarang tidak bisa lagi karena Matof selalu penuh. Wah, itu yang paling Masya Allah. Bayangno Mekah yang menjadi tempat tujuan dari umat Islam seluruh dunia, laki-laki maupun perempuan. Ya. Padahal di seluruh belahan dunia itu mesti ana wong ayune. Ya. Dan pasti ada saja yang datang ke Masjidil Haram untuk haji atau untuk umroh. Ya. Wah, itu mau lihat segala macam kecantikan dari berbagai bangsa. Itu weruh ning Masjidil Haram. Ayune wong Pakistan, wong Iran, wong Syria, wong Mesir, wong Bukhara, wong iku kabeh ning kono. Dadi kadang-kadang tawaf iku ya terus ora patek konsentrasi karo delok pinggir. Waktu linggih-linggih ning pinggir Matof iku. Masya Allah. Ayo kelakuane santri-santri iku menane sregep ning masjid. Sampai kemudian mereka menyadari iya ya gitu. Gimana ini? Terlalu banyak maksiat gini di dalam Masjidil Haram ini. Akhirnya dibicarakan bagaimana hukumnya datang ke Masjidil Haram. Ini didadekno Basul Masail. Karena keadaan seperti itu. Wah, berdebat. Sebagian pakai hujah ini, memang sebaiknya ya kita tidak usah ke masjid aja. Terlalu banyak dosa di sana itu. Belum sampai ke masjid di jalan itu aja udah banyak dosa. Di dalam masjid apalagi. Tapi kemudian ada pendapat yang akhirnya diterima oleh semua orang.
Karena peserta Basul Masail iku isih Joko kabeh pancene. Akhirnya disepakati bahwa apa jenenge kiase iku dikiasno banyu. Banyu akeh iku nek keceblokan najis ora berubah hukume. Hukume tetep suci nek banyu akeh. Lah saiki Masjidil Haram iku ganjaran gedene ra karuan, keceblokan maksiat delok wong ayu ngono ae ora berubah hukum. Kultu ngucap sapa ingsun ana ya ingsun Imam Ghazali wa jumlatul umuri utahe gemblengane pira-pira perkara iku fala adba mongko ora ana pemaidu tidak ada celaan iku maujud al ma'zuri ing atase wong kang duwe alasan wong kang den uduri tegese orang yang punya alasan. Jadi kalau ada orang punya alasan seperti itu yang tidak bisa dicela, wallahu taala Allah taala iku alamu luwih ngudane ni bil uzri kelawan uzur wa huwa utai Allah ku alimun zat kang mau ngudane ni bijati seduri kelawan kang ana ning jerone pira-pira dodo. Ya, kita serahkan kepada Allah, kita tidak bisa mencela, dia punya alasan begitu, kita tidak bisa mencela, kita serahkan kepada Allah. Nah, tapi walakin tariqal adla, tetapi nestune jalan sing tengah, sing moderat. Jalan sing tengah fihi ing dalam masalah iki, ing dalam urusan huwa ya at-tariqul adl iku al-awwalu kang pertama. Jalan yang pertama itu yang tengah-tengah, yang moderat, yaiku bi an yusyarika kelawan yen to nyekutoni ngumpuli sapa wong annasa ing menungso fil jum'ati ing dalem salat Jumat wa jamaah lan jamaah wa durubil khairati lan dalem pira-pira wernane kebagusan wa yubayyinahum lan misai sapa wong hum ing menungso fi ba ing dalem barang siwazalika kang sakliyane mengkono-mengkono kebagusan. Jalan tengahnya ya kita ikut kumpul dengan orang-orang untuk hal-hal yang baik saja, sholat, jamaah, Jumat dan hal yang kebaikan. Selain itu ndak usah ikut. Fa'in habba mongko lamun seneng sapa wong at-tariqah tsaniya ing dalan kang kepindho yaiku memutus hubungan sama sekali, ndak mau sama sekali. Bi ayang qati aklawan yen to megot sapa wong anin nasi saing menungso bimarrotin kelan babar pisan. Ya. Fasabilu mongko te dalane wong ku al-khuruju betu ila mawadhi'a maring pira-pira panggonan la tatawajjahu kang ora ngadepi kang ora nemoni alaihi ngatasi rajul apa hadil furudu ikilah pira-pira fardu. Ya kalau mau memutus hubungan sama sekali pergi ke tempat yang tidak ada kewajiban sholat Jumat dan lain-lain ini. Betul-betul mengasingkan diri dari masyarakat di tempat yang terpencil. Sumali anat tariqa asalisa nulis kronos dune dalan kang kaping 3 yaiku tetap tinggal di tengah-tengah kota tapi memutus hubungan dari manusia sama sekali. Wa huwa ayakuna utawi dalan kang ketiga iku ayakuna ento ana sapa wong iku ma'an nasi sertane menungso bi masrin ing dalem kutha wahidin kang siji walayah duru lan ora menghadiri sapa rajul Jumatan ing salat Jumat wala jamaatan lan ora salat jamaah li uzrin krana alasan yaruh kang ningali sapa rajul ing uzur fi zalika ing dalem kono-kono ora Jumatan lan ora jamaah min wizrin bayane saking dosa au tabiatin to tuntutan alaihi ngatasi rajul ya fa innahu mongko stune dalan niku ya taju butuhake apa dalan ila nazrin maring pengamatan maling penyawang dakikin kang jero wa awaridho lan pira-pira tantangan azimatin kang gedhe hatta yaskuta singgo gugur apa zalika mengkono-kono fardu anhu saking rajul wa fi lan ku tetep ing dalem tetep ing dalem apa jenenge at-tariq asalis jalan yang ketiga
khotorun ta kekhawatiran minal gholati saking kesalahan. Kalau jalan ketiga tinggal di kota tapi memutus hubungan dari manusia sama sekali, tidak mau ikut Jumatan, tidak mau ikut jamaah, tidak mau kumpul dengan orang sama sekali, ya dia harus betul-betul punya pengamatan yang mendalam sekali tentang keadaannya. Dan melakukan itu merupakan tantangan yang besar sekali. Dan apapun yang dia simpulkan tentang keadaannya, bahwa kalau pergi Jumatan atau sholat Jumat itu malah mendatangkan dosa yang lebih besar buat dirinya sendiri, ini khusus dirinya sendiri, bukan tidak bisa diterapkan kepada semua orang, dirinya sendiri. Nah itu pun ada kemungkinan keliru kesimpulan dia. Jangan-jangan sebetulnya tidak begitu keadaannya. Ya. Jadi ini sulit sekali. Ya kita tidak bisa menilai, tapi ini bisa menjadi jalan yang salah bagi orang yang bersangkutan karena dia kurang teliti. Nah mulane fal awwalani mungko utawi kawitan kang loro, yaitu jalan yang pertama dan kedua. Ya, kumpul hanya untuk kebaikan, itu jalan yang pertama, dan memisahkan diri untuk selebihnya. Jalan yang kedua itu pergi ke tempat yang terpencil sama sekali jauh dari orang banyak, itu jalan yang kedua. Ya. Nah dua jalan yang pertama, yaitu jalan pertama dan jalan kedua, iku aslamu luweh selamat, wa ahfadu lan luweh ngrekso lahu maring rajul. Jadi yang lebih selamat adalah jalan yang pertama itu. Ya tetap Jumatan, jamaah, tetap ya. Engko ana manakipan ya teko, ana tahlilan ya melu teko, tapi nek nanggap dangdut ora sampe delok. Dangdutan ora delok. Ana apa jenenge? Lomban barang kupatan ning Taman Kartini barang ora usah rono lah apa. Enggak usah basa ngono hal yang tidak berguna atau apalagi hal yang jelek enggak usah ikut. Nah, itu jalan yang pertama. Jalan yang kedua, dia pergi ke tempat terpencil, ke puncak gunung, tengah hutan, tengah padang pasir yang tidak ketemu sama orang sama sekali, sehingga kalau di sana sendirian ya berarti enggak wajib Jumatan, enggak wajib. Enggak harus sholat jamaah, enggak harus apa-apa. Ora ana wong ngundang kajatan barang ora ana nang pucuk gunung itu. Ya. Itu dua jalan itu yang lebih selamat. Ya. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku waliyul hidayati zat kang nguasani pituduh bi fadlihi kelawan kautamane Allah. Naam amar rajul tsani wallahu a'lam.